panjai kitai. Ya kitai betemu baru sekali tu ba cherita empulu kitai tu. Nyadi sekali tu kitai datai ba tusun ti ke 76. Nyadi kitai udah ninga ba tusun ti ke 75 nyin tadi. Dia kitai ninga sida negiang serumah tu benung chapuh. Betunu ke babi iya ke ulih sida nibung tu disalak udok ka enda temu sapa empu enggau hari ni penatai bala udok nya mayuh endar. Seberai penai sida iya muak ari ulu sungai. Nyadi babi nya tadi bisi nya benung ditunu bisi nya uhh agi bedau ga. Nyadi lebuh nya tadi lebuh ke betunu ke babi nya dia sida iya meda siku agi babi nya tadi agi gegaring depanggai ke atas batang enda jauh ari sida ke betunu ke babi nya tadi. Dia deh sida iya lalu ngasuh ngambi babi nya. Laban ne ka sama ditunu enggau babi bukai. Pia nya tadi. Nyadi babi nya iya ke bendar ne dibanca siku ari sida sebala iya, iya ke sama bela enggau ngesah udok ke nyala di seberai nya tadi. Bukai enda enti kita ingat babi nya bisi nyemerai seberai ke ngagai sida ke nganti ba pendai tadi. Tang udah nya. Udah ke ditumbuk sida mayuh babi nya nikal baru ke seberai kin. Nyelai siku ari babi nya tadi sempat ditumbuk siku nembiak nya. Tang meh babi nya tadi enda lalu mati lalu ulih nyemerai pulai ke seberai kin. Baka nya ku iya cherita babi iya ke bedau ditunu sida nya tadi. Nyadi nembiak ti manchak babi nya tadi terubah iya nya. Iya ka enggai iya ka enggai iya nunu babi nya baka nembi nama nya babi bukai ne. Tang nyu ke lama nya tadi iya perlu mansang ngagai babi iya ke ba atas batang ba tebing ai ne tadi. Datai deh nembiak nya dia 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 lebuh ke berati kepala babi nya tadi peda ke Babi nya tak bisi penyelai wai nyadi penyelai iya tadi ngeli iya tunggal sigi aja ngeli iya muak ari rang kanan iya pansut ari mulut iya chechuit oh ngeli nya rurus enda begelung da baka taring babi kitai ke ngelama tu iya ga tajam amat. Meda nya tak nyelai baka nya dia nembiak nya lama iya bayam pala babi nya besengkining iya dia. Enda beruman iya mai babi nya ngagai sida ke bukai tadi ke nya beterauh ngasuh iya mai babi nya ngagai sida iya ngambi ke sama bela ditunu pia. Ninga orang majak ngasuh iya mai babi nya ngagai sida dia nembiak nya lalu ngepai nibung ngasuh nibung ngagai iya kia. Meda iya ngepai dia nibung perlu mansang. Datai iya ba nembiak iya dia nibung lalu nanya Bah nama dunggal bisi utai nyelai di asuh ku kitu pia ku nibung bisi unggal peda peda di meli babi tu tak tunggal nih enda tunggal aja peda di siti tu aja peda ku iya ga rurus tajam amat pia ku nembiak nya. Apo nunggal amat nyelai babi tu. Enda ku kala babi ka betaring tunggal. Pia ku nibung nyawa nembiak nya. Eh kati enggau tu deh pia ku iya. Nadai kati-kati nya unggal simpan empu dia. Tuah enggau pengaruh di meh nya unggal. Au iya genuan majak babi tu tadi pia ku Nibong madah ke iya. Ti baka nya enggai ku ngasuh orang nunu pala babi tu unggal. Bai aku tu legi. Pia ku iya madah ke Nibong tadi. Au bai mah tak ni ku dek mung laban babi tu ga endang amat dengah nuan deh. Pia ku Nibong madah ke nembiak nya. Ninga nya enda nembiak nya tadi lalu mumpung pala babi nya. Udah nya lalu desuak ke iya ngagai Nibong. Nembiak nya lalu ngesan tubuh babi nya tadi lalu mai iya ngagai bala mayuh ke agi mengkang betunu ke babi enda jauh ari nya. Datai ba endur nya tadi dia Nibong lalu bejaku ngagai sida iya. Nyadi tu aaa beketu kitai bala mayuh. Pala babi tu enda tunu kitai ditu tubuh iya aja tunu kitai. Pala tu dibai unggal tu pulai ke rumah laban ne tu nya bisi guna ba iya. Pia ku Nibong bejaku ngagai bala mayuh. Udah nya Nibong lalu madah ngagai sida iya pasal penyelai pala babi nya ke semina bisi taring tunggal sereta rurus lalu tajam mega. Ninga nya dia sida lalu begau bepeda ke taring babi nya tadi. Apu amat tuah mati ngayau merejuk nya bulih taring babi nya pia ku sida. Merejuk deh nama nembiak nya tadi. Nya enda tau enda tepiring ke nya juk. Ku sida iya bejaku enggau tudah merejuk. Merejuk enda munyi tang meta tuchum-tuchum laban ke gaga ati dah udah bulih taring babi ke nyelai nya tadi. Ku cherita taring babi nya kira iya besai tunjuk. Anak kitai meh iya pia tang meh tajam enda juring. Au nya pulai ngagai pengawa sida ke bulih babi nya tadi hari penyau tengah hari semua babi ke laluh empa sida iya uhh dipenai dia lalu dibai pulai ke rumah lalu ditugong sida ba tanju tuba. Nadai ga nyawa sida iya makai babi nya. Enda ambih sepiak tubuh empa sekayu rumah. Sebarang sida ke bisi nurun ke penai. Babi perlu dibela da tetak. Siku babi iya kena ulih nibung empu lalu dipanduk ke lauk sida tengah hari nya. Nyadi laluh ke bukai nya enda alih empa sida lalu dibagi sekayu rumah. Nya alai babi lebuh udah ditetak lalu dibagi peda sida iya mayuh amat. Enggi sepintu-sepintu ku jerita tu eh. Amat tak sebesen besai. No. Umas endar kelawa menua tiga kali babi nya tadi. Aaa udah babi mansau sida ke indu lalu berenah. Sida sekayu rumah nya dibai nibung makai ba ruai dia. Nama deh nyu enda nyadi meh sida ke ka nama nya dasuh nibung tu nangkap babi tupi sida iya empu laban ne nya udah bisi babi iya babi kampung iya ke ulih sida seberai penai disalai udok nya tadi. Baru deka bebai makai sida sebuat. Dinga kenu bisi nyawa orang ngangau ba kaki tangga da baruh din. Nyawa iya da dinga laban sida tuba tu ke ba pala tangga muak ari setak ulu ne. Oi ni kita empu rumah jadi rumah kita tu tau da tiki rumah tu pia ku nyawa orang nya nanya ka penyadi rumah. Labuk laban dia ke duduk semak tisi pala tangga lalu angkat sereta nyenguk ke baruh. Peda iya tiga iku orang. Iya lalu nyaut, Jadi, jadi. Jadi lalu mah niki. Pia ku Labuk madah ke orang tiga iku nya tadi. Udah nya baru sida tiga nya pan lalu niki. Datai ba ruai, orang paru lalu ngelaluka sida tiga iya. Apo, betul amat meh penatai kita tiga tu Dunggal. Kami sebuat tu baru deka bebela tengah hari ka merarau. Ramah kitai lalu berengkah makai kitai nama ti enti agi. Pia ku tuba. Udah nya sida sebuat perlu makai nih. Makai sida tengah hari nya nadai lawa bukai tak tulin babi aja. Iya ke sala udok nya tadi. Babi nya bisi nya direbus menya bisi nya depan suah menya tadi. uhh Nadai chara bukai ke kelia orang manduk nya dah. Enda berasai sida makai sida pan nyau mega kenyang. Orang perlu bebuat kechapak dibai pulai ke bilik. Udah ke makai nya tadi. Sida neging serumah lalu sama bedau dia magang laban ke ngulu temuai tiga iku iya ke baru udah niki sebedau sida ke makai nya tadi. Lebuh sida ke duduk nya dia siku ari sida tiga iya ke baru niki nya tadi lalu merening ngagai tempuan kin iya lalu peda ke chapan benung nusu ke anak iya iya ke baru udah digaga ke sida iya nama Jugam. Maya nya, chapan tu nyau bisi dia baru iya. Ukai enda lebuh maya sida ke ninga ukui ke begau nyalak di kampung seberai tadi nadai dia iya. Udah nya tadi, ukui bukai pan baka nya meh. Ukui sida neging serumah nadai ayan magang. Ni enda sida nyangka udok uhh iya ke nyalak da seberai uhh din tadi endang ukui sida iya engka nya tak mau babi iya ke makai buah empili di seberai penai din. Orang nya tadi lalu angkat sereta bejalai nuju chapan enggau jugam. Peda ke iya dia chapan tak baka ke ngelala lalu nguit ke iku iya. Orang nya lalu ngambi jugam lalu deberap iya lalu desium iya lalu dibai iya ngagai sida ke duduk ba pantar. Orang sekayu rumah nya sama bela alit enda rati meda utai baka nya. Tang sida nadai munyi siku. Nama deh dia meh jugam tak jenuh enda ke kebut da pangku orang nya tadi. Nya kepuas sida ke randau bukai dia deh tuba pia ke empu ruai nya tadi lalu bejaku iya. Au nyadi tu pia ke kitai serumah. Kitai banyak kelebih agi uhh temuai kitai tiga iku yak sama bisi enggau kitai ditu. Aku ke empu ruai empu empalai alai kitai duduk berandau tu nyalai asai karuh ga aku bejaku dulu ukai enda ngasuh kita bukai dulu. Nya alai tu aya temuai tau ka pekunda ngaya ke nuan meda gamal nuan nya ari tinjau aku tak baka ketuai agi ga. Nya kebuah aku nyau berani ngaya ke nuan pia ku tuba ngepun ke jaku iya. Orang ke Dayak iya nya tadi perlu tuchum ga ketawa dikangau ke iya iya. Tuba lalu nampung jaku iya baru kujung agi. Kebuah kami sebuat tu ke begempuru ba ruai aku ditu merarau tengah hari tu laban ke bisi pengawa mimit meda hari ke mekang dia kami sebala lalu bebai makai tengah hari ditu megang sama serumpu ditu. Nya alai kami tu berasai gaga endar ati meda penatai kita. Kita beserebak enggau kami ke mela diri tengah hari. Taja pia laban kendang ke baka adat bansa kitai lebuh temuai bisi niki bisi datai kitai enda tau enda nanya enda tau enda nuku ka penatai enggau penemuai orang ukai ke salah. Nemuai salah datai tang enggai ka pejalai kita tu tak berumban bisi kebuah ke besai kini. Aku minta nuan aya madah ka kami. Kami sebuat, kami serumah tu. Tuju penatai kita ke niki ba rumah kami tu ditu tengah hari tu. Pia ku Tuba bejaku. Udah ninga jaku ari Tuba apai Nibong nya tadi, orang ketuai agi ke sida tiga tadi lalu bejaku iya. Nyadi orang nya besai gamal iya. Oh, buk iya udah buban. Nadai chelum selambar. Lalu lengkar iya mega tinggi. Seruai dua iku ke enggau iya pen baka nya mega. Semina ke bisi baruh mimit mari iya. Empai bisi uban seruai dua iku nya. Semua buk iya ke ngia nya tadi sida iya tak beletang begeletang. Enda ta nyengala nyengala lurus. Mua sida iya ka panjai-panjai gamal. Udah nya dia deh orang nya tadi perlu bejaku baka tu tu iga tuba. Nyadi tadi deh ngangau ka aku aya nya sigi betul igat. Aku tu sigi aruh deka ngau ke diaya laban aku tu udah tuai. Aku ngelala kita ditu tang kita nya enda ngelala aku. Uchu aku nibung iya ngelala aku tang mulut iya enggai nyadi nyebut. Enda ulih madah ka kita. Semadi aku empu madah nya baru kita nemu sapa aku enggau kaban aku dua iku ke bukai tu. Penatai kami tiga tu jauh igat. Enti iya pejalai kita anak mensia enda datai ka setengah taun enda datai da menua kami enti nadai utai nulung mandung kita. Semua kami da din ba menua ke dikumbai Bukit Tambit Seladan, Bukit Raja tengan menua. Jauh ari sepiak kita tu. Kami tu datai kitu laban tadi ne lebuh unggal megong ka bebiau dia nyawa iya ke ngangau ke kami bisi datai da dinga kami din. Tang nyengala da dinga nyebut nama aku enggau sida bukai nya. Nadai ka tang meh kami nya enda nemu kami tu sigi dikangau ke iya. Nya kebuah kami tu datai ngesah pengawa kita laban ninga kangau iya nya tadi. Pia ku orang tuai nya bejaku. Lebuh iya nyebut Megong ke bebiau bisi nyebut nama iya tadi dia sida neging serumah lalu nguji ngingatka sapa orang ke bisi kena sebut Megong ba leka biau iya. Bisi kedua ingat mayuh agi ke enda. Dia deh orang nya tadi lalu bejaku baru iya. Pengawa kita ke pagi tu, kami endang nemu. Udah kami ke ninga leka biau, leka tesau, leka kangau enggau megung tadi. Kami lalu bebai mansang kitu. Sebarang ke ulih enggau. Mayuh kami sebala tang sida bukai nya tadi enda niki dulu mulai kediri. Lebuh kita ke nunu babi tadi, kami duduk da seberai ngelila ka pengawa kita. Ninga kita nya suntuk lauk tengah hari tu. Dia kami sebuat lalu ngiga ka kita babi ngambi ke bisi ke lauk kita tengah hari tu tadi. Nyadi babi siko pia ke bisi taring tunggal nyelai nya tadi nya endang ga diberi ka aku. Ngagai uchu merijuk. Nya adu ke manah ulih ade uchu merijuk laban nya endang beguna amat ba pengidup de ila. Pia ku orang nya bejaku ai. Orang sekayu rumah nya tadi rumah neging nadai munyi nadai engkeretik nadai engkebut siku ninga jaku orang tuai nya tadi. Pia ga tudah jugam. Iya ke dipangku siku ari sida nya tadi pan jenak endar tinduk ba selepak pah iya. Orang nya bejaku baru. Nyadi tu pia ga ngagai kita serumah tu. Aku udah madah ke kebuah kami ke datai sangkai ba menua kita tu. Nya meh laban kami ke ngabas uchu kami ke benama Jugam. Diatu aku ka madah sapa kami tu ke bendar. Nyadi tadi Unggal Megong bisi ngangau nyebut nama aku ba leka biau iya. Nya alai tu aku metu iya ke disebut iya Bujang Kalong Kelapong Iku Buban Pengerinan Babi Binu. Siku tu nya ari kanan ku tu nya anak aku iya ke benama Bujang Renggan Pengerinan Babi Belang Bujang Pasak Jalu Bebulu Nansang ke Belakang. Nyadi iya tu ti kita ingat iya tu udah jadi enggau indu bansa kita Iban iya ke benama Inja lalu beranak ke Empari. Iya ka bejuluk tempan besi enda mudah ruji jamah besi ke semia makai tulang. Iya tu endang anak aku. Laban iya ninggal ke dunya tu suba, dia iya lalu dambi aku pulai ngagai menua asal kami baru begulai enggau kami din. Nyadi iya ke muak ari kiba aku tu, kita sigi enda ingat sekali. Tang iya endang orang kita ditu. Begulai sejalai enggau kita. Datai ke iya parai munuh diri laban enggai dibai kita pindah pulai ngagai rumah panjai kita tu suba. Iya pan lalu dambi kami pulai kin sama begulai enggau kami din. Pia ko Bujang Kalong Kelapong Iko bejaku. Ninga munyi nya tadi baru tuba seduai anak iya nibung sereta enggau lunggak lalu nemu orang ke mangku jugam nya endang ukui sida iya suba iya ke benama Pulau. Kena berasai meh tudah tuba seduai nibung lalu ngandak semak ngagai iya lalu merap iya. Sama bekerenyui ai mata sida tiga sinu gawa ke pangan diri. Ukui ke ditupi sida betaun-taun-taun menya tak datai nyerupa datai nya ngenda bebali nyadi mensia. Tekala ke aku kitu, aku enggai enda madahka kita. Enggai enda ngajar kita mensia. Kami bansa udok endang digaga Petara ke kaban ke kaling kita idup di dunya tu. Nadai jelu bukai lebih beguna ari kami begulai enggau kita idup. Nya alai ketegal nya kita enda tau jai. Enda tau kasar enggau kami. Ti lebuh kami datai. Taja pan enda dikelala, anang enda meri kami makai. Anang lalu muru malu tauka muai ngesaika kami. Ti nyema kami nyau enda dapat, enda ulih diasuka kita agi tauka enggai nyalak, anang lalu numbuk tauka manchak kami. Engka kita nyenyu ringat. Ka kita nyu ngena sebarang utai ngena sangkuh kini nama kini laban pengawa nya kasar deh. Ti kami parai anyung ke bukai bangkai kami. Ti kita ka tumbak ke baka kita ke ngadu ke bangkai kita anak mensia empu. Orang ke nupi kami enggau manah nemu begulai enggau kami deka nerima balas ke manah mega ari kami. Anang sekali-kali ngerachun kami laban parai laban rachun tu pedis amat. Enggai ke kita mega kena sumpah merinsa idup di dunya tu sial ngulihka pengidup. Pia ko Bujang Kalung bejaku. Asai ke nadai agi utai ka dipadah ka aku ngagai kita. Nyema enti kita beguna ka bantu kami tau ka kita ngangau nyeru Madah ka kami, nyangka icha ka kami bisi ninga nyawa kita. Enggai ke unggal aku megung laban ka udah uhh betul amat leka biau iya nya alai aku enggai enda nyebut jaku ke ngagai iya laban kangau iya ngasuh kami datai. Aku tu nadai utai bukai da beri aku ke dek. Tang aku meri dek buk aku selambar. Buk tu tau da kena dek ngasu beburu. Asal udok dek nyalak babi tauka jelu bukai sigi ne tau enda ulih. Simpan manah ke buk aku tu unggal. Pia ko Bujang Kalung madah ke Megong. Sambil jari iya lalu ngentun buk iya selambar lalu desuak ke ngagai Megong. Uchu aku jugam tu ila deka nyadi raja udok di menua tu. Nyadi semua udok bukai sigi nitih ke iya magang. Ti kita ngasuh sigi bulih babi belama. Engka maya kita nya tadi bisi nurun ngasu beburu ke tanah sigi enda nemu enda bulih. Pia ko Bujang Kalong bejaku ngagai sida neging serumah. Iya lalu madah ke sida tiga nya mupuk nitih ke bala sida bukai ke endang udah lama dulu mulai kediri ne tadi. Pulau mensia nya tadi lalu mulai ke jugam ngagai indai iya Chapan ke agi mengkang gali ba tempuan din. Chapan lalu nilat jari pulau mensia nya tadi. Gaga indah enda baka udok kitai ke gaga ke kitai mega. Nyadi udah ke madah diri mupok nya tadi dia Bujang Kalong, Bujang Renggan enggau Pulau lalu mupok meh sida tiga. Sida iya nurun tangga ke baruh datai ba tengah laman dinga tak meletup nyawa sida tiga ne tadi munyi ke nyalak. Sekali aja meh munyi. Enda lama deh nya dinga nyun deh seberai din nyawa sida tiga nya tadi. Ya nyentuk ke nyun nadai da dinga agi. Ok nya alai nya meh iya tusun ke 76 bala mayuh cherita Empulo tu. Nyadi utai ke patut iya ba aku lah aku enda nemu kita. Utai ke patut dikingat ka kitai ke manah asal sepi aku utai ke disebut Bujang Kalong Kelapong iko nya tadi buban pengerinan babi bindu. Ke madah ka kitai mensia enda tau kasar enda tau jai enggau udok ke ditupi kitai. Laban udok tu endang sigi digaga Petara awak ke bisi begulai ngaling kitai Iban enggau kitai bejalai kiak-kiak sebelah tanah sebarang endur nya alai nyentuk ka ba orang putih orang nyebut tu tadi nya udok tu inya man best friend. Nadai jelu bukai ngemanah udok tu enggau kitai begulai. Nyadi aku maya ke agi biak-biak suba mayuh tetemu ke jerita kitai mensia kelalu kasar enggau udok ne. Laban udok tu endang sigi dikena kitai ngasu ngulih ke jelu nemu iya ngulih ke babi ke nama-nama asal utai da salak iya sigi digiga sigi diambi kitai utai nya. Tang bisi sekeda orang nya tadi ti udok nya nyau enggai agi nyalak. Da salak ke di nama nya tadi diasu ke di tanah kin iya nya nyau enggai jauh bejalai nyau bepusin bepusin ba di dia. Da peda di bari hari-hari iya nya tadi. Nya ke enggai da peda orang mayuh orang nya tadi kempang ati deh. Mayuh sekeda nya tadi tak ti iya megai sangkuh lalu da banchak iya ngena sangkuh nya. Ti iya megai kayu tajam baka nya ke dentum iya ngena uhh kayu tajam nya tadi. Uhh tu utai kena dasuh engkalung utai ke beketu. Laban udok tu pan iya endang sigi bisi petara. Bisi orang ngidup ke iya. Iya nya alai. Aku iya pasal udok tu. Diatu pan agi mega aku gawa sinu. Sinu ka udok ke udah uhh ditupi aku nyadi siku nama nya tadi empai lama tudah tuai enda temu penunga tuai endar umur iya. Kada enda nyuka makat nyuka manggai 20 taun pelaba aku umur iya. Nyadi udok aku nya suba benama Beckham. Iya tu nya perenakan iya tu nya. Apai iya German Shepherd nyadi indai iya nya udok kitai asal iya nya local. Jalai gamal iya besai tinggi nyuka baka German Shepherd nya iya. Aku naka pengerindu aku bayam Beckham tu tadi. Iya sekumbang iya ke idup bedau iya ke parai setaun dua tu iya udah bulih bayak. Empat iku bayak udah ulih iya tama ngagai rumah kami ditu. Ara ari ni enda penatai bayak nya tadi aku pun enda nemu. Semina aku ulih mantap bayak nya lebuh iya ke nyalak bayak nya din di ujung bilik kami din. Nya alai naka penyinu aku diatu enti aku ngenang Beckham nyen peda ke gambar iya nya pan asai ke nyabak ke nitik. Ai mata aku ngenang iya. Laban iya nya endang pangan besai aku. Enti aku beri meri iya mandi da sabun da shampoo semua ari nya mata iya kesap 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 nya alai sinu ku meda kadang kadang ku nyebut kam sayang ku sayang aku pia ku aku enta lalu dilat iya mua aku. Iya mereti ke jaku nya dah. Kadang nemu eh nemu jaku orang putih seleka dua nya meh laban enda sigi selalu uhh disebut aku jaku ke nama nya tadi munyi orang putih din meh semina iya nya kena diajar amai amai. Nya alai kebuah aku ba udok tu tadi munyi ku aku. Aku enda nemu kasar enggau udok ke nya aku. Nya alai aku minta kita, kita ke bisi nupi udok tu aku nemu kita mayuh nupi udok. Ya. Mayuh udok nya meruan sekeda orang nupi nya meh mayuh sekeda nya tadi enda kala dintu nya bau ampis nya semua meh nya nyu tinduk sebelah tanah ya sinu kita anang ke nya au enggai ke kita nya danu bujang kalung kelapung iku buban pengerinan babi binu. Ok naka tu dulu randau kitai aku nya bisi limpang mimin nya meh aku nyau tingat ke pengasih kitai mensia enggau udok ke tupi kitai. Ok mupuk dulu aku nganti kita ke mending ke cherita empulu tu ba tusun ti ketujuh pulu tujuh nangkan ke tu. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga. bisi. Kangau enda udah, anak mensia amat lala enggau aya tunga teguk laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebing ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat Laban.